Օրհնյալ Տեր մեր Հիսուս Քրիստոս, ամեն։ Հայր մեր, որ յերկինս ես, Սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողումք մերոց պարտապանաց։ Եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս, ամեն։ Տէր, տես տառապանքս եւ բազմամեղիս հոգիին ցաւերը։ Դարձիր ինծի ու ներէ եւ զիս քեզի առաջնորդէ։ Դուն որ ըսիր, դարձէք ինծի եւ ես կը դառնամ ձեզի։ Ողորմէ լքեալիս, օգնէ եղկելիիս, ճառագայթէ խաւարածիս վրայ։ Առաջնորդէ մոլորեալս, որ մեղքերով եւ անթիւ յանցանքներով ծածկված անօրէնութեան ալիքներու մէջ տարուբերուելով կը ծփամ եւ քեզի կ'ապաւինիմ։ Ինչպէս Պետրոսին ձեռք երկարէ նաեւ ինծի, մաքսաւորին նման կը խնդրեմ, արդարացուր զիս, ավազակին նման ջնջէ յանցանքներս, իմ առջևս ալ բաց կեանքի ճանապարհի դուռը եւ զիս մտցուր արքայական առագաստը։ Ով խորք մեծութեան եւ իմաստութեան, փրկէ զիս թակարդուածս, որ մեղքի ծովուն խորերը ընկղմած եմ։ Ազատէ եւ զօրացուր զիս, որպէսզի կամքդ կատարեմ, եւ գիշեր ցերեկ անդադար լամ ու սգամ աներունութեանս եւ ծուլութեանս համար։ Կենդանութեան եւ անմահութեան աղբյուր, առատահոս քու վտակէդ խմցուր ծարաւ հոգիիս, որ բազմաթիւ անօրէն գործերուս պատճառաւ պապակած կը տոչորիմ։ Կակուղցուր քարացած սիրտս եւ ապաշխարութեան արցունք հոսեցուր։ Բարութեանց գանձ Քրիստոս, քու առատ բարիքներէդ դահեկանի մը չափ շնորհէ ինծի, որ սաստիկ աղքատ եմ ու անօթի։ Մերկութիւնս ծածկէ եւ ապաշխարութեան արցունքով զիս կերակրէ։ Շարականք Սրբոց Մարտիրոսաց, այսօր տոնն է Սուրբ Եւստաքիոսի եւ անոր տիկնոջ Թեոփիստիի եւ երկու որդիները եւ Սուրբ Կույսերուն Երմոնեի եւ Նեկտարինեի։ Տոն ճգնավորացն այսօր եկայք հավատացյալք, օրհնեցէք զԱստուած հիշատակի սուրբ վկայից։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, որ զմահ իւրեանց կանգնեցին յերկրի աշտարակ հզօր, որ ապաւինեալք զամենեքեան, եկայք հավատացյալք, օրհնեցէք զԱստուած հիշատակի սուրբ վկայից։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից, ամեն։ Հեղումն արեան սոցա մաքրեաց ըստիեզերս հանօրէն կռապաշտութեանց եւ խառնեաց զմարդիկ ընդ երկնային զօրութիւնս, եկայք հավատացյալք, օրհնեցէք զԱստուած հիշատակի սուրբ վկայից։ Գթառատ Հայր եւ Աստված մխիթարության, որ կմխիթարես մեզ մեր բոլոր նեղություններում մեջ։ Լսե այժմ ծառաներուդ պաղատանքը, ընդունելով մեր աղաչանքը։ Արժանի է մեզ, որ քո փառավորենք քեզ, Որդույդ եւ Սուրբ Հոգույդ հետ, այժմ եւ միշտ եւ ավիդյանս հավիտենից։ Ամեն։ Սրբո Ավետարանիս Հիսուսի Քրիստոսի որս Մատթեոսի մեր Տեր Հիսուս Քրիստոս կսե Երանի հոգիով աղքատներուն, որովհետև անոնց է երկինքի արքայությունը, Երանի սգավորներուն, որովհետև անոնք Աստծմե մխիթարություն պիտի գտնեն, Երանի հեզերուն, որովհետև անոնք պիտի ժառանգեն երկիրը, Երանի անոնց, որոնք արդարության քաղցն ու ծարավ ունին, որովհետև անոնք պիտի հագենան, Երանի ողորմածներուն, որովհետև անոնք Աստուծմե ողորմություն պիտի գտնեն, Երանի անոնց, որոնք սիրտով մաքուր են, որովհետև անոնք զասված պիտի տեսնեն, Երանի անոնց, որոնք խաղաղություն հաստատումին համար կաշխատին, որովհետև անոնք Աստծո որդիները պիտի կոչվին, Երանի անոնց, որոնք կհալածվին արդարության համար, որովհետև անոնց է երկինքի արքայությունը, Երանի ձեզի, երբ մարդիկ նախադեն և հալածեն ձեզ, կամ ստելով ձեր մասին ամեն տեսակի զրպարտություն ընեն իմ հետևորդներս ըլլալնուդ համար։ Ցնծացեք և ուրախացեք, որովհետև ձեր վարձատրությունը մեծ է երկինքի մեջ։ Հիշեցեք, որ նույն ձևով հալածանքի ենթարկվեցան ձեզմե առաջ ապրող մարգարեներն ալ։ Հավատով խոստովանիմ և երկրպագանեմ քեզ Հայր և Որդի և Սուրբ Հոգի, անեղ և անմահ բնություն, Արարիչ հրեշտակաց և մարդկան և ամենայն եղելոց, ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Հավատով խոստովանիմ և երկրպագանեմ քեզ, անբաժանելի լույս, միասնական Սուրբ Երրորդություն և մի Աստվածություն, Արարիչ լուսո և հալածիչ խավարի, հալածյա ի հոգու իմե ըս խավար մեղաց և անգիտության, և լուսավորյա զմիդս իմի ժամուս հայսմիկ, աղոթել քեզ ի հաճույս, և ընդունել ի քենս խնդրվածս իմ, և ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Հայր երկնավոր Աստված ճշմարիտ, որ առաքեցեր զորդիդ քո սիրելի, ի խնդիր մոլորյալ ոչխարին, մեղահերկինս և առաջի քո, ընկալ զիս որպես զանարակ որդին, և սկեցո ինձ զպատմությանն զառաջինն զոր մերկացա մեղոք, և ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Որդի Աստուծո Աստված ճշմարիտ, որ խոնարհեցար ի հայրական ծոցո, և արեր մարմին ի Սրբ Հոգուսեն Մարիամա վասն մերո փրկության։ Խաչեցար, թաղեցար և հարյար ի մեռելոց, և համբարձար փառոք առ Հայր, մեղա հերկինս և առաջի քո, հիշյա զիս որպես զավազագն հորջամքաս արքայությամբ քո, և ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Հոգի Աստուծո Աստված ճշմարիտ, որ իջերի Հորդանան և ի Վերնատունն, և լուսավորեցեր զիս մկրտությամբ Սուրբ ավազանին, մեղա հերկինս և առաջի քո, մաքրյա զիս վերստին աստվածային հրովքով, որպես հրեղեն լեզվոք Սուրբ Զարաքյալսն, և ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Անեղ բնություն, մեղա քեզ մտով իմոք, հոգվով և մարմնով իմոք, մի հիշեր զմեղս իմ զառաջինս, վասն անվանդ քո սրբո, և ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Տեսող ամենայնի մեղա քեզ խորհրդով, բանիվ և գործով, չնչյա ըստ ծրագիր հանձնած իմոց, և քրյազանուն իմ ի տպության կենաց, և ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Քննող գաղտնյաց, մեղա քեզ գամա և ագամա, գիտությամբ և անգիտությամբ, թողություն շնորհյա մեղավորիս, զի ի ծննդենե Սուրբ ավազանի մինչև ցայսօր մեղուցյալ եմ առաջի աստվածությանդ քո, զգայարանոք իմովք եւ ամենայն անդամոք մարմնույս եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Ամենախնամ Տեր, թիր պահապան աչաց իմոց զերգյուղ քո սուրբ, ոչ եւիս հայլ հայրատ եւ ականջաց իմոց ոչ ախորժել լսել սպանս չարության, եւ փերանո իմո ոչ խոսել ստություն, եւ սրդի իմո ոչ խորել չարություն, եւ ցերած իմոց ոչ գործել զանիրավություն, եւ ոդից իմոց ոչ քնալի ճանապարհս անենորտյան, այլ ուղղյա շարժումն սոցա լինել միշտ ըստ պատվիրանաց քոց ամենայնի, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Հուր կենդանի Քրիստոս, ըզհուր սիրո քո զորար գերերգիր, փորփոքի անցնիմ, զի այրեսցե զաղթ հոգվո իմո եւ սրբեսցե խիղճ մտացիմոց, եւ մաքրեսցե մեղս մարմնո իմո, եւ վարեսցե լույս գիտության քո ի սրդի իմում, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Իմաստություն Հոր Հիսուս, դուր ինձ իմաստություն, ըստ բարիս խորհել եւ խոսել եւ գործել, առաջի քո համենայն ժամ, ի չար խորհրդոց, ի բանից եւ ի գործոց փրկյա զիս, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Գամեցող բարյաց, Տեր գամարար, մի թողուր զիս ի գամս անցին իմո քնալ, այլ առաջնորդյա ինձ, լինել միշտ ըստ կամաց քոց բարեսիրաց, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Արքա երկնավոր, դուր ինձ արքայություն քո, զոր խոստացար սիրելյաց քոց, եւ զորացո սիրտ իմ ադելս մեղս եւ սիրելս քեզ միայն, եւ առնելս գամս քո, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Խնամող արարածոց, բահյա նշանավ խաչի քո, ըս հոգի եւ ըս մարմինին ի բադրանաց մեղաց, ի փորձությանց թիված եւ ի մարդոց անիրավաց, եւ ամենայն վտանգից հոգվո եւ մարմնո, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Պահապան ամենայնի Քրիստոս, աչ քո հովանի լիցի վրա իմ, ի դվե եւ գիշերի, ի նստիլի դան, ի քնալի ճանապարհ, ի ննչել եւ ի հառնել, զի մի երբեք սասանեցայց, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Աստված իմ, որ փանասս ձեռն քո եւ լնուս ամենայն արարածս ողորմությամբ քո, քեզ հանձնարարեմ զանցնիմ, թու հոգա եւ պատրաստյազ, բեդս հոգվո եւ մարմնո իմո, հայսը մե մինչև հավիտյան, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Թարսուցիչ մոլորելոց, թարսոզ իսի չար սովորությանց իմոց ի բարի սովորություն, եւ փևերյա ի հոգի իմ զսոսկալի օր մահուն, եւ զերգյուղ քեհենույն, եւ զսեր արքայությանն, զի զղջացայց ի մեղաց եւ գործեցից զարդարություն, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Աղբյուր անմահության, աղբերացո ի սրդե իմե զարդասուս ապաշխարության, որպես բորնգին, զիլվացից զմեղս անցին իմո առաջ կան, զելանել իմ աշխարհես եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Պարգևիչ ողորմության, պարգևյա ինձ ուղղափառ հավատով եւ սուրբ մարմնո եւ արյան քո հաղորդությամբ քալարքես, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Բարերար Տեր, հրաշտակի բարվո հանձնարարեցես քաղցրությամբ ավանդելուս հոգիին եւ անխռով անցուցանել ընդշարություն այսոցն, որ կենի ներքո երկնից եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Լույս ճշմարիտ Քրիստոս, արժանավորյա հոգի իմ ուրախությամբ տեսաներ ըս լույս փարած քոց ի գոչման ավուրն, եւ հանգչել հուսով բարյաց օթևանս արտարոց, մինչև որ մեծի գալստյան քո, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Թադավոր արդար, հորժամ քաս փարոք հոր, թադելս կենդանիս եւ զմեռյալս, մի մտաների թադաստանն ծառայիքում, այլ փրկյա զիս ի հավիտենական հրույն եւ լսելի արա ինձ զերանավետ գոչումն արդարոց երկնից արքայությունդ, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Ամենողորմ Տեր, ողորմյա ամենայն հավատացելոցի քեզ, իմոց եւ օտարած, ծանոթից եւ անծանոթից, կենդանյաց եւ մեռելոց, Շնորհյա եւ թշնամյաց իմոց եւ ադելյաց ըսթողություն, որ արիս հանցանացն, եւ թարսո ըսնոսա իչարյացն զորունին վասնիմ, զի ողորմության քում արժանի եղիցին, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Փառավորյալ Տեր, ընկալ զաղաչանս ծառայիս քո եւ գադարյա ի Փարիզ խնդրվածսին, բարեխոսությամբ սրբուհու Աստվածածնին եւ Հովհաննու Մկրտչին եւ սրբույն Ստեփանոսի նախավգային եւ սրբույն Գրիգորի մերո լուսավորչին եւ սրբոց առաքելոց մարգարեից, վարդապետաց, մարտիրոսաց, հայրապետաց, ճգնավորաց, ուսանաց, միանցանց եւ ամենայն սրբոց քոց երկնավորաց եւ երկրավորաց եւ քեզ փառք եւ երկրպագություն անբաժանելի սուրբ երրորդությանը հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Պահպանիչ եւ հույս բոլոր հավատացյալներուն Քրիստոս Աստված մեր Հայաստանյայց առաքելական Սուրբ Եկեղեցին անսասան պահե եւ հավատացյալներու մեջ Աստված գիտությանդ լույսն ու սերը փորփոքե Հայաստանի եւ Արցախի հանրապետությունները ու հայոց բանակը ամրացուր եւ հայ ազգի միասնականությունը անխախտ պահե։ Օրհնե համայն հավատացյալ ժողովուրդը քու Սուրբ Խաչիդ ամենակարող զորությամբ, փրկե, ազատե երևելի եւ աներևույթ ամեն տեսակի թշնամիները եւ փորձությունները եւ մանավանդ բսակացև ժահրի սպառնալիքեն։ Նահատակներու հոգիները երկինքի արքայության արժանացուր եւ անոնց բարակաները քու Սուրբ Հոգիովդ մխիթարե, քերիների իրենց գաբանքներեն ազատե եւ քաղաքականներուն տուն դարձը ապահովե։ Մարմնով, մտքով, սրտով ու հոգիով վիրավորյալներուն բժշկություն պարգևե եւ արժանի երը մեզ գոհությամբ փառավորելու ամենասուրբ երրորդությունդ այժմ եւ միշտ եւ հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Օրհնյալ Տեր մեր Հիսուս Քրիստոս ամեն, Հայր մեր, որ երկինս ես, Սուրբ Եղիցի անուն քո, եկեսցե արքայություն քո, Եղիցին գամ քո որպես երկինս ի վեգրի, ըս հաց մեր անաբազորդ տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ բարդիս մեր, որպես եւ մեկ թողում մերոց բարդաբանած, եւ մի դանիր մեզ ի փորձություն, այլ փրկյազ մեզ ի չարե, զի քո արքայություն եւ զորություն եւ փառք հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Օրհնյալ քեղերուք շնորհալ Սուրբ Հոգվույն, երթայք խաղաղությամբ, եւ Տեր Հիսուս եղիցի ընդ ձեզ, ընդ ամենեսյանդ ամեն։ Ամեն։